كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان. 768-нчи гьадис. وعن ابن عباس رضي الله عنهما. Аббасны уланындан, экисине де Аллагь рази болсун. قال, айтды: سقيت النبي صلى الله عليه وسلم من زمزم. Мен Пайхаммарны ичирдим, дей, оьзю Замзам сувдан. فشرب وهو قائم. Расулуллагь шо Замзам сувну ичди, оьзю де оьретургъан гьалда, деп. Муна алдагъы гьадислерде охугъан эдик, оьретуруп ичмек, Пайхаммар гери ургъан эди, деп. Ай, карагьат, яхшы тюгюл, деп. Ну, болса да, бир-бир гезиклер оьретуруп ичген гезиклер де болду. Айрокъда Замзамны, Ибну Аббас айта, оьретуруп ичди, дей. متفق عليه, токъташгъан гьадис. О саялы Замзам сувну оьретуруп ичмек айрыча суннат бола. Къалгъан сувланы бола-бола туруп, олтуруп ичмек, энкейип олтуруп ичмек суннат. Оьретуруп ичип къойса да, башгъа шондан гюнагь ёкъ, яхшы тюгюл, эдеплерден тюгюл. Амма иш этип, биле-биле туруп, Пайхаммар гери ургъан, шу нежелательный дюрмюсе де, яхшы тюгюлмюсе де, мен шолай ичме сюемен деп, нафсин, юрегин шолай хыр тургъузуп ичсе, озокъда, гюнагь да бола. Карагьат буса да, я, шу олтуруп ичсе чи яхшы, оьзюм шулай ичип къояман дагъы деп ичсе, огъар бир зат да ёкъ, гюнагь ёкъ. Яни мен шулай ичемен, бармы деп хыр турса, шо гюнагьгъа гетип бола. Магъа неге айтасан сен Пайхаммарны суннатын? Мен шулай сюемен десе, сан этмей сёйлесе, Пайхаммар нечик де буюргъан чы ичмеге олтургъан гьалда сувну. Шолай сан этмей сёйлемеклиги гюнагь бола.